Тов тевнех хьаьчнера. Гол тӀе хьаькхна шаптал санна къегийначу малхех хьакхаделла гора дитта гӀа. Хьал ца девзарг кхуьур вацара. Амма аьхналле сатесна са даьхьна дацара адам. Адам хатӀ доьжнера синтем лехна. Синтем лахар бехке дац, диллина ду и лахар. Шен лехна а ца Ӏаш, ницкъ кхоччохь шена санна гонна а. Ткъа хила тигац и. Делахь а нехан бала бала а кхаьчна тӀе а эцна. ЦӀинехара хьаам хилла ца хьаьхна и ойла, ша-шена де эшна кӀел йисар а дихкина, ша тӀехаьхкинчу даьндергах хьийзара, ницкъ а Ӏийна гулъелла я гӀора дайна яржарх сатийсамах ца юхуш. Цо ойлан кхайкхамчех цхьаъ вара Лохниг. Цо а, цунна уллохь лаьттачу воккхачу стага а кар-кара а оьцуш къамел до, ши сахьт герга даьллера. ЦӀахь хан такхар кӀеззиг нислуш нахалахь вара и шиъ дукхахьолахь. Ший а кху гӀуллакх тӀе хьалхе кховдош, маслаӀатан охланашлахь хаьржина ваьккхина а вара. Лохниг йиш хаьлла вогӀура. Къематде деана, элира цо. Барт хоттучу динахь адам ша жоьпе озале, Дала нахе хоттур ду боху. Шен доллуш цхьанний а декхар дуй шу аьлла. Дукха адам гӀоттур ду аьлла ду, шен-шен хьан дикане сатуьйсийла ма яра. Ша-ша хьан дуьхьа, шен-шен байина нах ма битинера аьлла. Доллу и адам кхин хаттам боцуш Дала ялсамане хьажор ду олу. Цу шен дегӀан локхалла айавелла, юьхь йина шен лаам лерарна аьлла, тӀетуьйхира лохчо. Шен и лаам лелийнарг ву Дала, даржехь вазвеш чот барам боцчу шен диканна герга озон верг. ХӀун ду цунна оьшург? Шен доцург шен доцийла хаар. Кхоллархьама кхоьллина цхьа а са а дац, хӀора стаг шен кхожан ву дуьнен чу. Шена дерг дазло, беса а, беркъа а хетий, ойла карчар а нисло. Бакъду, шена и кхаж дӀа а тесна, цхьа кхин кхаж лехна, шена ца диллинчу кховдар доккха къа ду. Адам дохарх кхера дезаш Делан цу бехкамашлахь бехкаме бехкам бу. Ша санна долу кхин адам дийр. Деккъа шен хьаьрчина ца Ӏаш, и къа доьзалх доьду, юьртах хьаьрча, даьржий дехьа-сехьа а долу аьлла, сецира Лохниг. Лоххьа а лаьтташ, бармехьа а вирзина, леба мотт боцчу цу бармица ша къамел дечу хаа. ГӀоьзанах ехкина, мел идарх цхьанна а метте латта юьсучу говрийн идарх тера ду кху гӀуллакхана лелар. Пхи шо хьалха дош дашера а даьлла, къовсам баьлчахь, дӀо учахь дуьхьал берзина лаьттачу нехан цӀийнах стаг вийчхьана, дуьххьара ца беанера и барам кху керта. Ца туьгура барт хила. Цхьа бекхам бара гург, и бекхам эцар ирсаца а хир доцийла а хаара. ТӀекхиъна, хьалха бовла ца туьгура дӀадаханчух Ӏаткъамах. ЛадоьгӀна а лаьттара Лохниг, кӀоргачу ширачу бӀаьргашкахь сатийсам а бижна. Хан дӀаоьхура. УьйтӀахь а, уьйтӀе гатделчу кетӀахь а, урам новкъахь дӀатардала лаьттачу адамийн могӀашца хӀоьттийна тийналла лаца а елла, кӀаргъе лелийра. Ирабелла хьийзара синкхетам. Адамийн цу дист ца хиларца, кху девнан дай юханехьа хиларна ен дуьхьало ю, чӀагӀдора цо цу синкхетамо. ХӀоьттинчу хьоло шех даррехь дийца мукъа ца луш, делахь а хер яла ца туьгуш, гӀаьттина кхин цхьа ойла елара лохчун кхетамца. Андочух кхоьру, чӀагӀдора цо цу ойлано, тӀехь ала тарлучух, батарлуш тӀех тохамах. Корта мукъа бац, ткъа шен лаамашкахь паргӀат воцу стаг лай ву. Лай амал уьшлан хьехано лоций, гӀора доцуш хуьлу, аьлла, шен ойла а сецна, рагӀ дӀа а луш уллохь лаьттачу воккхачу стаге дӀахьажа велира Лохнаг. Вукхо кицдалира. Коьрто хаьттина боху матте, элира цо. ХӀун хьал ду хьоьгахь аьлла. Цецбаьлла мотт. Дуьхьал хаттар дина цо. Суна хӀун хаьара, йовхачохь, цӀеначохь Ӏуьллу, дуьхьал цергийн шиъ зӀара хиларна, цхьа а тайпа кхерам а бац суна. Ткъа хьо? Массо а хенан ченаллахь, мохехь, малхехь а бу, ерриге а хан дуьненан сингаттамаш, гӀайгӀанаш, баланаш хьайна тӀе а эцна бехаш, ахь хӀунда хоьтту соьга, хӀун хьал ду хьоьгахь бохуш? Матте бистхилла тӀаккха корта. Хаьа суна, аьлла цо. Ахь мерзниг а ду, шелонахь, ченаллахь а боцуш, хьо йовхачохь, цӀеначохь Ӏуьллу. Дуьхьал шиъ цергийн зӀара хиларна кхерам а бац хьуна. Амма цкъа-цкъа хьашт доцург дуьйций, и цергийн зӀараш кегдойту ахь. Кху сан баьштиг тӀе цхьа кхоам боцуш дабагӀа дойту. Цу шен шерийн локхалла айавелла, мотт Ӏамал белла бу аьлла, дехьа-сехьа гург вирзина тӀетуьйхира воккхачу стага. Харц я бакъ, и Ӏамал яр стагех шех дозу, ерриг эшна вац, ала долччохь, доцчохь олуш верг волу. Шозза а вон мах бу цо шен беш берг, хӀунда аьлча дуьненан бӀаьрг боду цунах, эхартан къахьаьжча. Иштта бен хуьлуш дац, хила йиш яц аьлла сецира воккха стаг. Шена тӀебоьгӀна адаман бӀаьргаш бодуш байна, цу бӀаьрган лорах дӀахьажавелла, дӀо учахь лаьттачу кху девнан дайшка вистхила леринчуха. Верасаш вовшашка а хьаьвсина, меттахъхьайра. Ца моьттинарг дара и. Кхетамал дегабаам толабелира. «ХӀай нах!» — аьлла кхайкхийра хьалхаваьлла воккханиг. «Эрна ду шу кхуза латтар. Оха тхешан стаг цӀий дуьтур дац, чӀир ца оьцуш Ӏийр а дац, дӀагӀо, аьлла, дог дилийтира. Гора хӀоьттира тӀаккха адам. Адамна а цу минотехь тӀевогӀург гуш вацара. ВогӀург кхуза цхьана а стага вола аьлла, я вара тӀехь долуш а ца лелара. Кху урамехула тӀехволуш, хӀоккхул долчу кху халкъана цкъа тӀехваьллачул тӀаьхьа Ӏа а ца велла, кхузахьа схьахьаьвзина вогӀу и. УьйтӀа ма велий вайн учарчу нахана. Церан тийна го бӀаьрг, вогӀучун некхаллах хӀуьтту шуьйра кӀайн маж а, дегӀан чархца хӀоттабелла боцуш санна цхьа тамашийна дӀасакхуьссу аьрру ког а тергал бар бен. Кхин кӀорге йоцуш бара. Герга а кхаьчна, бармийн когашкахь воккха стаг сецча а, деккъа цо цхьа деанарг хаа болчу лаамех чӀагӀбаллалц. УьйтӀара дӀа бӀаьрго малоццу кетӀа а, урамновкъа а дӀахьажавелла, корта а тахкийна, бармий тӀе вогӀавелира воккха стаг. ДӀо коьртехь маслаӀатан ши охӀла лаьттара, ткъа кхана юккъе нисбеллачу кху бармах кӀайн марчо хьарчийна, тӀе Ӏаьржа верта а тесна, дакъа Ӏуьллура. Са чохь. Са чохь хиларх гӀаьттина нахалахь лелийна а доцуш, дуьненан марзонаш тесна. Диканах, вонах хаьдда, делахь а адамийн уьйраш тасаза, уьйрех ша а хердалаза. Кхунна дуьсург ладегӀар ду, шен дегӀан чарх оцу уьйрашца цу шен син юхаерзоре ладегӀар. Сатийсар а ду тӀехь. Меллаша корта айина. Кху девнан да мила ву шух аьлла, иштта паргӀат хаьттира тӀевеанчо. Уьйчухь юьстахо лаьттачехь, гӀемет а хӀоьттина цхьа къонах юьстахвелира: «Со ву. Пурба лохьа суна вистхила. Оцу дӀо бармахь Ӏуьллу стаг вита ала хьо валлахь, и пурба дац хьуна. Со хьоьга и дехар дан ца воллу», аьлла, мукъа карийцира воккхачу стага. «Бехк ма билла, хьан цӀе ца хаьа суна». Ша шега луьйчуха лохха вистхилира да. «Сан цӀе Ӏела ю, вийнарг кху чуьра доьзалхо а ву». КӀант вийна Ӏелина. И шена тӀе ца хӀоьттинехь кхуьур вац кхуьнан дагах. Хийла ойланаш йохийр ю кхо, хийла хьесапаш дохийр ду. ХӀун дича баъхьа ду ца хууш. ХӀара адам кху дехарца дуьххьара деана хир дац кху керта. Кхуьнан шен наха а боху хир ду кхуьнга. Нахана жоп ца делча дера дац, вита веза кӀант. Амма неӀ тӀететтича арахь дуьсург вон дац. Кхуьнгара дош даьлча хӀара адам, кхуьнан шен нах а шайн-шайн чу боьрзур бу, цхьаъ ша вуьсур ву Ӏела. Дагца шов юьсур ю Ӏийжа. Беза сингаттам кхуьнан коьрте а туьйсуш. Кхидерг хабар ду. Хабар ду хенара шапаӀат хуьлу бохург. Тиша мел дели и дагох хала ловр бу къастаран лазам. Делахь хан яьлча, цу лазаман мохь базбина доьрзур дац хӀара санна долчу дийнахь. ХӀокхул долчу халкъан дехарна делла жоп а, и Ӏовжаме а даьлла, кхуьнан бӀаьргах хи а хьодур дац, хӀунда аьлча ша а, хӀара Ӏела а кху халкъо ца къесторна, халкъ барт тайначу доьзалца хьал долуш хилча, цу доьзалан лазам а хила беза юкъара. И юкъара хила беза лаам. Кху халкъан лаамна бӀостанехьа стаг хӀоттахь, куьйгах дӀахадо пӀелг санна гуттаренна а кхунах дӀахета иза. ХӀара Ӏуьллу шен мостагӀа, лаахь тахана а вуьйр ву Ӏелас. ТӀаккхула шен ка ялахь а вуьйр ву. И дарх вайнехан Ӏадаташца а цхьана а стеган кхуьнан бехк буьлийла дац. Кхо йоькъург шен чӀир ю, амма тахана халкъана луург кхарна юкъахь маслаӀат хилар ду. Еза йозалла лела цу лаамца. Кхо лайна яра и. Ялх доьзалхо вара воккхачу стеган, ялхе а кӀант. Дечу гӀуллакхашна тӀетеӀор бен, кхин царна дан дика дацара кхуьнан. Ткъа цхьана Ӏуьйранна кертара гӀуллакхаш ши кӀант цӀахь витийна, шиъ беже а вахийтина, шиъ шеца а волуш дечиге вахара воккха стаг, ши говр юзуш йоккхачу ворданахь. Хьуьнах дӀа а кхаьчна, кхано оьшучу барамехь мохь баьккхина баьлча, нацкъаро долчу дукъ тӀехь хецна лаьтта ворда, говраш дӀа а йожий, дечиган герга схьаялае аьлла, дӀахьовсийра кхо кӀентий. Дукъ лаьцна говраш дӀайожале, юхаерзо дагахь цара меттахъяьккхина ворда юханехьа хьаьдира. Цу шиннан сацо ницкъ ца кхочуш, хьаьддоьдуш цунна тӀаьххьара ши чӀуьрг Ӏинах чукхозаелира. Ницкъ ма-кхоччу тасавелла иза сацо гӀерташ воллура ши кӀант, амма цунах гӀуллакх хир доцчух тера дацара. Техка а техкаш, Ӏинах чукхозу ворда къайлаяьлла йолуш лаьттара. «ДӀахеца, дӀахеца иза! ХӀаллакьхуьлуш воллу шу шиъ», – бохуш, шийла мохь беттара царна тӀеведа воьдучу дас. Царна хӀара луьйш ца хезнехь а, ца хезийла-м дацара, я и шиъ воьхна хиллехь а, я шайн ницкъах тешна хиларна церан совдаларна хиллехь а, цу шимма дӀа ца хуьйцуш ворда тӀаьххьара Ӏин чохь къайлаелира, шеца цхьаьна кхуьнан ши кӀант эцна. Воьхна лаьттачохь цхьа сацавелира воккха стаг. ТӀаккха гатесна хаьдда вахана Ӏин чу воьссира. Адаман бӀаьрга ма гойла, эццахь кхунна тӀехӀоьттинарг. ЦӀийш кегйина берийн меженаш, вордан бухьа нисвеллачу воккхахволчу кӀантана, ла ца дуьйгӀу ас хьоьга, дада, бохуш санна, къаьрзина ши бӀаьрг. Цкъа цхьанна тӀе хьаьдира да, юха вукхунна. Наггахь ден докъана тӀехӀоьттина кӀант къанвала волалла бохург, бакъделахь, иштта минотехь да хетарехь, беран амале воьрзу. Шен цхьа эшам барна кхоьручу берах тарвеллера хӀара. Кхерам хьаьрчира дагах. ХӀара кхоьруьра бӀаьргӀуналлера ша маллахь и шиъ дӀа а ваьхьна, шех къастош цхьамма хьуламе ваккхарна. Вордан бухара ваьккхина воккхахверг итталгӀачу хьалха дӀа а ваьхьна, охьавиллира кхо. Вуха а веана, важа а дӀаваьхьира. Цкъа цхьаъ, тӀаккха шолгӀаниг тӀевоьхуш, и шиъ ший иштта бӀаьрг тергамехь латтош, лакха хьалаваьллачул тӀаьхьа хӀара ца туьгура говраш тӀе яллол йолчу юкъана а царна гена вала. Кхаьрдачун кхарда ду и тӀедеана. Шина говра и ши дакъа а диллина, цӀехьа вахаваьлла воккха стаг хьере вара, жима саметтавеара некъаца. Делахь юьрта чу волуш, цӀахь висинчу шиннах жимах волу кӀант велха а воьлхуш, шена дуьхьал кхаьчча логех хорам хилла хилларг хоттуш, цуьнга вист ца хила велира. «Дада, дада, — мохь белира кӀен, — вайн Ӏабаз вехначу стага топ тоьхна вийна». Можа бӀагора а хьаьвзина лаьттачохь охьа лахвелира хӀара. «Муха, ахь хӀун дуьйцу?» Ерриге а стигал а этӀош санна, стела хаьштиг туьйхира. Оцу сохьта лакхахь гулъеллачу боданечу мархаша цецех луьйцу ахьар санна, кхоьссина догӀа тӀаьхь-тӀаьхьа чехкадала а доладелира. ТӀаьхьо хиира кхунна, замошца волчу цхьана вехначу стага лар ца еш кхоьссинчу тоьпах кхалхар хиллера цӀахь висинчу Ӏабаза. Шена дуьхьал веана кӀант цигара беже вахийтинчу шинна тӀаьхьа хьажийра кхо, цхьаъ бажа болчохь буха а саций, цхьаъ цӀа вола аьлла. Цу юкъана стела хаьштиг кхетта, ваша вийна бохам баьлла хьийзаш хиллера кхеран шолгӀа доьзалхо. Иза воьалгӀа вара. Ша де къамел а сацийна, хӀара бохамаш вайша воцчух Ӏиттабелла, Ӏитталуш лелаш бу хьуна аьлла санна, вела а къежна, Ӏеле бӀаьра вахара воккха стаг. Юха а шен онда аьтту куьг тесна. Кху нахалахь тхан эвлара нах хила а мега. Со вевзаш хила а тарло. Махкана а девзаш, гӀардаьлла къонахчалла дац ас сайн тӀеийзорг, Ӏела. Дуьххьал дӀа айса дуьйцург шекаран бӀелиг санна цӀена бакъ дуйла хьуна хаийта лаар ду. МаьӀ-маьӀнехь бистхилира нах: тхуна вевза хьо, хьоьца харцо яц, вониг а ца даьлла хьох. Хьайн къамел де ахь, Даба. Лера цӀена дара Дабин. ЛадогӀалахь, Ӏела, элира цо. Ша тоххара ма-аллара, дуьйцуш там бацахь а, ялх кӀант вара шен, шен дуьненан меха. Цу дуьненан локхаллехь айавелла. Оцу ялх кӀантах виъ цхьана дийнахь лаьтте кховдийра ас, Ӏела, аьлла, тӀетуьйхира Дабас. Кхааннех бекхам эца сан стаг вацара, цхьа Дела ша воцург. Амма вайн хастам хиларна, стагана ша бохам баьккхича, оцу бохамца цунна собар дала ницкъ кхочу-кх. Делахь ас чӀагӀо йира, бехк, гуьнахь доцуш вийначу Ӏабазан чӀир эцний бен лаьтта кийра ца верза. Дукха нахана хаьара цунах дерг. Цунделахь а, я сан оьгӀазалла лаха хиларе хьежахь а, цкъа юьхьанца мостагӀа вита везарх лаьцна къамел дохьуш стаг ца веара суна тӀе. Юха схьаэха буьйлабелира. ХӀинца хӀара Ӏуьллург санна кӀайчу марчонна юкъахь хьарчавой, и къонах а валош, шина шарахь герга лелийра, со церан дехарна жоп ца луш, я сайн мостагӀа вен аьтту а ца болуш. ТӀаьххьара сайн вийначу кӀентан цӀий хьанал деш витира ас и стаг. Дела ву сан дог-ойла гуш, кӀентан чӀир эца ца лаарна, бекхам баьлла къонахчалла ца тоарна а ца дира ас и. ХӀара сан ност гой хьуна, Ӏела, кагйина, кагйинчул тӀаьхьа даьӀахкаш харцхьа хӀиттаелларна чолакх йисина. ХӀара сан ност ас айса кагйина. Иштта тахана кху уьйтӀа санна, сайн дуьхьал деана, ас шен дехарна жоп ца луш дӀадоьду халкъ гӀийла йиш йоьхна гича, сайга и лан ца делла хорам а хилла, цхьа ши дош багардаьлча цу халкъана синтем хир болушшехь, айса и ца дарна оьгӀазвахана тхан уьйтӀара диттах тоьхна аьлла, сецира Даба. И дара, Ӏела, ша хьоьга дийца лийринарг аьллачу ха, Ӏела таьӀна гора. Машар бу кхунна лоьхург, машар иза дахар ду, хууш дац цхьанна а кху дахаран кханенан шена кечдинарг хӀун ду. Амма кху халкъан дехар духатохахь, ша-шена билгалйоккху кхо и кхане. Кхо харжаберг тӀом бу, тӀамо цӀа хӀаллакдо, цул боккха бохам бац адаме кхача, цул боккха бала бац. И лан хала ду. Лан хала ду сарахь хьайн кӀентан корахь чиркх богуш ца гар. Лан хала ду дайх делла дисина кӀентан бераш, вешин бераш Ӏуьйранна гӀелделла хьайн неӀ сагӀи тӀе хӀиттар, церан дог эца хьо гӀорасиза хилар хаадалар. Амма ирс долуш ву и чиркх лато, и да берашна тӀе вухаверзо, оцу берашна синтем бан ницкъ кхочуш болчу беза боккхачу метта да. Дуккха зовкх ду и. Дукха хӀума ца оьшу оцу зовкхана, дукха хӀума ца оьшу, цунах хьаьдда висарна санна. Оьший ткъа дехарш, уьш эрна ду, Ӏелех бехкаш дахар санна. Шена хуура кхунна и. Кхин шен дан вашалла дац хьуна аьллачу ха, кхин цкъа а барамехь Ӏуьллучу бӀаьрг тоьхна дӀаваха аьлла, кевнехьа дӀаволавелира Даба, массо а ладоьгӀна Ӏара. «Даба!» — тӀаьхьа кхайкхира Ӏела. Даба вуха хьаьжира. Учен хьалхарчу лохачу лами тӀехула охьа лахвелира Ӏела. «ДӀа ма гӀолахь, Даба!» Адамийн могӀарша яй ишар йина, тевнехь хьаьжча тов хьадийра. Хаалора меххьо. ХӀокху дийцаран автор Яхъяев Хьасанби.